What is your name? Yes, I'm Kulay. How old are you? Two. 2? Two ako? 2 ano? 2 years? Titiin balay niyo, ay. Ito lang ang gusto ko ang kami baby ko. Aw. How old are you? Din balay niyo, ay. Ito lang. Titiin. Park, ano? Ay, liwat anay, ano? Kapay ko sweet puto dahil ilo. Oh, sino mama mo? Mama. Sino? Mama. Mama ano? Mama, Tintin. Sino papa mo? Tintilay. Sino papa mo? Inidan tilay. Di sa nag-work. Sabi ko to. Titing ka ano ikaw ay? Ha? Tika ano ikaw ay? Mami. Ha? Ano problema mo? Hmm? Ano ko, may kwarta ka? Ay, bigla. Ha? Gado. Tigado? Di ipinakwarta mo. Puso. Ha? Gusto ba yun? Oh, I love you. I love you. Love you. I love you. I love you.